Siboan jabu hami ma godang nami ate. Gabe ma tulang, gabe ma. Parmusik nami. Di naung tolhas hami tu alaman di bagas ni amangboru nami, las roha nami. Alani i hupandohon hami tanggal sogot. Naeng ma hupasahat hami horas ninna di on ni angka inanta. Hata ni na matua do mandok, Sianjur mula-mula tu Sianjur martompang, nunga dibaen ho mula-mula, baen ma dohot somba, laos madung ma tu liat-liat i, asa hupasahat hami horas ninna huboan hami. Baen ma. Dua baris ma hita, bah. Dua baris ma hita. Ayo, dua baris. Rohamuna dua. Bahasa tolu. Iya. Hamuna raja ni amangboru nami, marhitehon di pargellengon nami marga Siahaan. Di taringot ahu be pir pinasangi hami hula-hulamuna marga Nababan. Tung songon i pe na boi diboan angka nantulang, angka raja ni amangboru, las ma rohamuna. Asa dohonon nami ma songon hata ni matua i. Asa pir ma pongki, balu-balu ma pansalongan. Pir ma tondi ni hamuna saluhutna, luju-luju ma nang di angka pansalongan. Songon i ma hata ni ahu be pir sian hami hula-hula marga Nababan. Mauliate ma tulang. Mauliate ma tulang. Hujadi pania, jengga-jengga hujadi pinasa. Na hupasahat hami otik so sadia, Tuhanta Debata ma mambahen pasu-pasu. Mauliate ma tulang. Suang songon i ma nang natua-tua ni huta na binoan ni hula-hula nami Raja Siahaan, rap dohot hula-hula ni hula-hula nami saluhut sian naposo sahat tu na matua, i ma hula-hula nami Siahaan. Raja nami, sangap ma tong, sangap ma di Debata hita naung marpungu dison di na marhula-hula boru di bagasan sadari on, on pe di hata ni boras pir naung hujalo hami angka raja nami. Hami pe tutu nunga tung las rohanami, dipasahat hamu do boras tu hami. Hata ni situatua i ma tutu nang hatamuna i ma. Huohon hami rajanami, pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi ni hami raja ni pargellengonmuna angka rajanami. Sai lujuluju ma antong nang angka pangomoan. Asa sahat. Jadi las huuduti hami ma rajanami. Hilala do hami mauas tu hamu angka raja i. Rap dohot di angka inanta soripada nang natuatua ni huta na binoan ni raja i. Antong dos ma na songon dia, mual tio, ndang sundat bulung biasa sangkut padia, ndang sundat uhum mandapothon hulahula niba nang pe pambahenan na so sadia. Pos rohanami rajanami, ndang na mangatur parjongjong ni angka raja i. Rajanami, asa ro hami mandapothon hamuna raja ni hulahulanami. Na laho pasahathon mual tio, baen damang ma na hombar tuson. Amangboru na burju. Marsomba do hamu sampulu jarijari, unduk do hamu simanjujungmu. Dibuat hamu antong mual na tio songon paulak hosa loja. Dipasupasu Tuhanta ma i. Gabe mangkorhon hasehaton dohot las ni roha di hami hulahulamuna. Dipasahat hamu muse marhite ni tortor, amangboru. Iba nidok natuatua ni huta, dangkadangka mardabuan di bengkel. Hami manortor hulahulamuna. Dibaen hamu marisi marbungabunga jarijari tangannami masing-masing. Pinta-pinta nami ma on tu Debata. Asa mago do bona marangkup dolok tu bona pardolian. Horas jala gabe ma hami hulahulamuna na manjalo. Tubu ma di hamu singkali na mangalean. Molo gondang on, on ma gondang marmeme, on gondang marorot, on gondang mardidat, na ison hami mangulosulosi. Manabenabe amangboru nami tarlumobi di pahompunami. Antong amangboru, pajual itu tu lah. Iya. Inganan na las, dengke singurundu, dengke sitiotio, dengke saur dohot dengke sahat. Pintapinta nami ma on tu adopan ni Debata marhite tangiang nami. Molo dung dipangan hamu annon on, amangboru, namboru, dipasupasu Tuhanta ma i, mangkorhon las ni roha, hasehaton ma di hamu, mura dapot rejeki. Namboru, songon hata ni situatua na mandok, andor aluka do patogutogu lombu, andor hatiti patogutogu lombu. Saur matua ma namboru, hamu amangboru tu joloan ni ari on. Tairingiring pahompu sahat tu na marnini, sahat nang tu na marnono. Emma tutu. Songon i nang tu hela nami, hela na burju dohot ho boru hasian. Didok hata ni situatua na mandok, asa tubuan lalang tubuan singkoru ma ho di dolok ni Purbatua. Pintapinta nami, tangiang nami tu adopan ni Debata, tubu ma anak di hamu taon depan, mangihut boru tinodohonna, tongtong dipasupasu Tuhanta. Emma tutu. Sahat ni solu sahat ma tu bontean. Hupasahat hami dengke sitiotio, dengke simudurudur, dengke saur, dengke sahat tu adopanmuna. Dipasupasu Tuhanta nama hamu, dilingka hamu antong mangolu, asa sahat hamu tu panggabean, mangihut ma dohot di parhorasan. Emma tutu. Tajalang ma na di jolonta. Salam, salam hulahula i. Salam. Ala sesuai do adat na pinasahat ni Tuhan tu hami. Dison hupasahat hami dengke simudurudur, dengke tio, anggiat ma tu joloan ni ari on mudurudur ma hamu tu dolok, mudurudur tu toruan. Songon i na tuatua ma sidohonon nami. Sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe na boi tarpatua hami, Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. Emma tutu raja nami. Salam, salam, salam tulang, salam ompung. Oke, salam sejahtera. Ma, jadi songon i ma tu hamuna. Ro do hami bere dohot tulangmuna, marga Manurung di tingki on. I ma na pasahathon dengke simudurudur, dengke tio, dengke na. Anggiat ma so puas i roha ni Tuhan. Songon i ma tuan roha nami, tuan anak, tuan singkoru, tuan anak hamu atau bere dohot hamu. Dongan hamu ma i saur matua. Dongan hamu ma i saur matua. Emma tutu. Pasahat hami dengke simudurudur. Ulu ma hamu tu nang tu toruan, sada ma nang rohamuna. Songon dok ni natuatua, sititi ma na sigompa, golang-golang ma i pangarahutna. Otik so sadia berengku dohot hamu borungku. Sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu tulang. Salam, salam tulang, salam tulang. Mabuhay. Raja ni hulahula nami, nang inanta soripada, nang songon i gokhon nami, angka raja nami. Ndang ala ni holit manang na tuis, i dope na boi tarpatupa hami maradophon hamuna raja hulahula nami. Lehon hamu jo mikrofon i, nang songon i nang undangan nami tu na torop dohot inanta soripada. Sititi ma sigompa, golang-golang ma pangarahutna. Tung songon i pe sipanganon na boi tarpatupa hami angka raja nami, tongtong ma Amanta Debata na manggohi pasupasuna. Lehon jo mikrofonta i tu hulahulanta i, nga i dia. Mikrofon i. Mikrofon. Tulang nami, nang tulang na ruhut, raja i nangkaningan bona tulang, nang tulang nang bona ni ari angka raja nami. Molo dison pe pasahat hami dengke dohot tanggo-tanggo na godang dohot pinggan panganon. Ya. Jadi di hamu simatua nami raja i Nababan, tulang nami Nababan, bona tulang, tulang Pardede, bona tulang Pardede, bona ari-ari Sinaga. Tarsongon on ma na pinatupa ni on ma dengke tu. Olo tung pe. Tulang nami Manurung. Tulang Manurung. Uli ma roha ni tulang. Angkat, angkat. Tulang na ruhut. Alai halalas ni roha i ma pasahat ma tu Debata, asa berkesimpulan on, apalagi ho amangboru. Unang dipingkiri ho an, nga ro be silas ni roha di ho. Mudah-mudahan ma tu tahun depan, tor marompu ni aha ho sian anakmu. I do sipangidoon, unang holan na marpesta iba. Ingkon adong dope harapan, berkat dari Tuhan akan diterima anak saya. Berkat dari Tuhan akan kami terima. I do elek nami da. Jadi molo tung pe songon i hata nami sian tonga-tonga ni hurianta i, dohot ende ni inanta nangkaningan i, i ma ihuthon hamuna. Songon i ma, parjolo ma jo alusi hamu bah, asa hujalang hami, asa borhat hami bah. Sinungkun marga asa binoto partuturan. Marga dia ma hamu amang? Ia hami na ro marga Siahaan. Gabe ma jala horas, di sanggar binahen tuan. Ai sungkun hamu marga nami, ia marga nami raja nami. Manurung ma. Gabe ma jala horas. Horas ma tutu jala gabe. Marlas roha hita, apalagi ari sadari on. Di naung taudurhon hela nami beremu manjalo pasu-pasu parbagason i. Anggiat ma antong dijalo Tuhanta tangiangta, asa mamasu-masu Tuhanta di partondion nang di pardagingon ni pargellengonta. Raja ni hahadoli, nangkaning ma tung godang hujalo hami sinamot ni borunta i. Alai ingot do hami, ala didok, hot pe jabu i, hot do i margulang-gulang. Manang dia pe dialap beremuna i, tong do i boru ni tulang i, berarti sisada anak sisada boru nama hita. Marhite-hite ulaon sadari on. Molo hami di jolo di pudi nami ma hamu hape. Molo hamu di jolo hami ma di pudimu. Jadi godang manang otik hahadoli legan-legan tutu. Sian sinamot na hujalo hami i, patuduhon, paboa naung sisada anak sisada boru hita, hupasahat hami dison. Songon nidok ni na matua i ma dohonon nami. Pangururan do huta ni Naibaho, rura Silindung do huta ni Panggabean. Horas ma hamu hahadoli na manjalo. Marlipat ganda ma di hami anggi dolimu na mangalehon. Jadi, di anakkonta, martangiang ma hita tu Amanta Debata. Asa tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma antong nasida, tubuan boru, dongan nasida ma i sahat tu na saur matua. Jadi di hita na marlegan-legan tutu hahadoli, dohonon ma songon nidok ni na matua i, saringgit tonga tolu, tolu sungku tonga dua. Leleng ma hita mangolu sahat tu na saur matua. Asa sahat ma solu tinogu tu bontean, toho di rondang ni bulan. Pasahaton nami ma sian sinamot na godang na hujalo hami. Sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Hot ma hita diramoti Tuhan. Pasahat ma inang. Iya. Iya. Nah, jadi marsisalangan ma hita deh, tajalo musik. Oh, terus di Toho ma hita di sitingki on sisada boru dohot sisada anak ma hita. Iya, iya. Boru ma na ulaonta. Songon ulaon ni na tutu, na tutu, na tutu, na tutu. Tanda ma hita dongan tutu. Sai unang ma bunga, jalo unang ma bunga. Iya. Songon i ma nang di boru nami, nang di bere nami. Tingki on. Molo ho boru. Siahang ma sitangis tubu. Di Manurung ma sitangis tubu. Jadi molo tung adong pe na hurang lobi di pangalaho ni bere nami. Boru, tung jumolo ho laho tu jabu ni marga Siahaan. Jumolo ma ho. Ro ho tu jabu ni marga Manurung. Nang di dia ho, hita na paserahan maringanan. Tong do bertanggung jawab marga Manurung. Nang pe boru Siahaan, tong do ho. Boru nami, boru Manurung, ho di bagas nami. Songon i ma, anggiat ma songon i ma tua, tua tala. Jalo ma hamu tu berengku, tua anak, tua boru. Donganmu ma saur matua. Bintang na riris ma inang tu ombun na sumorop. Anak pe riris di hamuna, boru torop donganmuna ma i saur matua. Baik, dua lapan i. Baik, dong. Horas. Oke. Parmusik. Di na singkop hami marsipaulaian, di na marlegan-legan tutur marhahamaranggi. Baik, ma na hombar tusi. diboto i do. Anggo borungkon parumaenmon, marunut tu boru sada taon. Jadi memang sangat-sangat kosong. Jadi pangidoan nami do, ba, ajar-ajari hamu ma imana tung anggiat boi gabe parumaen na denggan di jolomuna, jala boru nami ma di jolo nami, nang di jolo ni masyarakat. Songon i ma pangidoanku tu ito, songon i nang tu lae. On pe ito lae, sahat hami ulos, i ma ulos pansamotan, unang sian ni laena parbapamu. Alai marhitehon ulos na pe tu dagingmuna, las disi ma tanggo ni partuturanta mulai on sahat tu saleleng ni lelengna. Ate do da, songon i ma hata sian hami. Songon hata ni natuatua ma dohonon nami tu hamu lae dohot itongku, andorang tungka ma patogu-togu lombu, andorang titi ma patogu-togu lombu. Nang saur matua ma ho lae dohot itongku, patogu-togu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Iyo, patogu raja nami. Asa sahat ma solu, sahat tu huta ni Tigaras, dipasahat hami ma ulos si ganjang rambu on, sai sahat ma hita tu panggabean, jala horas-horas. Iyo, patogu. Parmusik. Nai boto hamu ra ende on ate. Songon dia borungkon ate. Husuru do na mulak, alai tong ho do dapothon do. On ma, bingung au, hape las ni roha do. Jadi do pangidoan nami tong, songon dia parhataanmuna di tingki pangarantoan, nang pe via telepon, songon i ma saleleng-lelengna pangidoan nami. Nah, songon i ma. Jadi songon hata pasu hata gabe, nunga gok nangkin dijalo ho sian nasa hula-hulamu, tulangmu. Jolo pe tarbahen nami ma asa tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak, tubuan boru ma ho, helangku dohot borungku, donganmu i ma antong saur matua. On pe pasahat hami ulos hela on. Manguloshon dagingmu do. Anggo manguloshon tondimuna, sian Tuhan i ma jaloonmu. Jadi songon i ma parmusik. Pasahat hami ma ulos hela on. Baen ma musikna. do hulahula tulangmu Manurung. Songon i simatuam Siahaan. Alai tong do hulahula parangkalan. Dia nggak dia berubah, boti ma Manurung. Kan? Apa? Karena udah kok marjuji da. Dia nggak dia berubah parangkalan. Kalau di Musa, tapi kalau masih rasa dia hobi kah? Lain kok belum. Jadi ingkon burju ma. Unang be, baru bahasa Indonesia na, rakyat. Misalnya kemarin sama gue. Unang be songon i na. Hah? Apa? Karena nda mau be alo. Ma, suami, seperti nama, teman. Ya? Jadi, cuma nanda, nanda, mulai yang bangsa kami, baru dua, baru kurang. Ya. Siapa nih? Siapa nih? Siapa nih? Hami hulahulamuna marga Siahaan di Parhitean, na manjalo pasupasu parbagason paruripeon do boru nami sian tongatonga ni hula i. Marhite poso roha nami amangboru dohot namboru, unang bereng hamu daging ni ulos on. Songon dia ma las ni roha nami, las ma rohamu manjangkon. Didok natuatua na mandok, andora luka na patogutogu lomo dohot tingki patogutogu horbo. Penggeng saur matua ma namboru, amangboru tu joloan ni ari on dipasupasu Tuhanta. Pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat ma nang tu na marnono. Ima tutu. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Songon i ma di raja ni amangboru nami Silalahi, mauliate ma raja ni amangboru. Na di simatua ni anak muna on nangkin i. Ima tutu. Dia bawa ko. Godang umur ni anak muna. Ima tutu. Jadi, lutolongku ma hatana i. Sabar ro ito. Di na manuturi, di na manjaga-jaga. Ate. Holan i do sipatahononku. Molo naek pe volume otik, mangajari, manuturi, pola ma holan. Holan i do. Sabar. Alana hata ni dona mandok, orang sabar. Olo, pangajak hamu ma di balasan Tuhan. Songon i ma tu hamu. Oh, lompo, lompo. Jadi, di ho, i do sidohononku pe songon i. Mangaranto do ho, i paboa, paboa. Alai gabe hirana ma ibuat-buat. I do, kan? Na nidok na isi, nunga be dos rohamu dohot Silalahi. Tungkangi hamu ma. Manang baen hamu ma tindakanmu, boha asa cantik, asa bagak rumah tanggamu. Ima pikiri hamu. Ndang adong alasan. Imut-imut, masih muda, masih anu, ndang adong. Na putus keputusan di hamu, hamu berlanjut marrumah tangga. Jadi spesial untuk rumah tangga i ma pikiri hamu. Ate. Na i pasti molo hamu nangkin atau ima i. Jadi ima di laengku Silalahi. Asam garam memang lagu godang. I gubuk to, i do hata ni natuatua i. Jadi na olo isi songon na olo nangkin i ma. Iboto, ima inang Simatuak, iboto. Sabar ho. Manuturi ma asa. Songon na nidok ni amanta pandita nangkin. Parrohahon hamu ma. Alana tung mansai hata ni Tuhan na pinasahat ni Tuhan i. Parrohahon hamu i. Simpang hamu i las ni roha dohot pingkiranmuna. Ima baen hamu gabe teladan pondasi ni rumah tanggamuna. Jesus. Gimana? Nah, begini kan nangkin i, jadi i do songon i bo, sudah tadi. Napa buku do, katai, lain do, nunga do. Hita halak na marmarga on. Sudah do, kalau buai. Jadi sila, songon i. Molo denggan na rohamu, keluargamu, hamu na dua do. Mambaen i. Pengarak do sian hami on. Panuturi do mangatari. Jadi songon dia asa boi songon na nidok ni amanta pandita i ma. Seiring ma hamu sejalan sehati sepikir. Asa boi hamu selamat tu tujuan, asa boi selamat dohot angka program ni rumah tangga. Nah, i do. Aung saudara, hata ni pangaranto do. Ima hata i na mandok Laut Cina, daratan na Tiongkok. Kalau si Pardi sudah cinta Veronica, bertahan sampai bokor. Ima tu. Ima tu. Lapatanna. Na saling cinta paham kan? Makana terjadi na saonari on. Jadi bertahan sampai bokor artina sahat tu na matua, i do i. Olo? Oh, i ma. Jadi hata ni na matua ma. Dohonon. Asa tau ni liang nangka ma. Aek na i dapot pe dia. Tu dia pe hamu na dua mangalangka. Di huta manang di tano parserahan. Disi ma dapot parsaulian. Ompungku. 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 Iya. Sai tarboto ompung segala i. Pahompungku ni pahompungku. Ndang pahompungku. Ompungku. I do. Adong sungkun-sungkun tong na dua. On murah do. Molo on pe na isan, adong ison. Molo tu so boi alusi hamu dison, ahu ingkon boi. Sungkun-sungkun tong na dua. Di dia do humaras baoa unang boruboru? Ho jo husungkun. Di dia do humaras? Umpir. Boruboru. Molo ho? Hah? Baoa. Songon on do boru hasian, on do na ringkot. Molo halak Kristen, iba na humaras boruboru, ullembek do baoa. Molo halak Kristen. Alana ditompa Debata jolma i manang si Adam, sadabu do. Tontu lembek. Alai anggo borua, na dibuat Debata do rusuk ni baoa i sangkap pirang. Ditompa ma borua. Jadi humaras. Jadi marhite i, ala humaras on, parrohahon ma marsibaen. Kan, mangaku do ho humaras, ima molo karas ibana lembek ma. Ima tutu. Ah, i do. Ala hudos songon i, unang gabe karas ho. Saling. Iya, oke. Jadi marhite on, dohonon nami ma songon hata ni situatua i. Hata ni angka naposo nuaeng, hea hubege. Mangkuling inna jam pengker, toho jam 10. Dipasupasu Tuhanta hamu na dua, tubu di hamu anak na gabe boi jadi master. Iya. Borumu na gabe guru. Asa napuran inna di bagas dalan, ulos do di bagas tondi. Hami hulahulamuna mangusi di badan, Tuhanta mangulosi tondimuna. Iya. Amang pande nami. Iya. Anggo laguna, nga minutan dagingku i daladia na binaona. Ro do ahu boru Asean, sian luat na dao. Baen ma amang. Baen amang, baen. sian bagas ni Tuhan i. Dohonon nami ma, nang hata arirang ma, beati molo di onan. Medanmu ma na so gabe sirang. Tongtong ma marsigomgoman. Iya, betul. Jadi songon i ma di boruku nang di helangku. Mauliate ma tutu. Ba, nga ro hami dison simatuamu, simatuamu parledo saluhutna, telu pulu khusus. Jadi di ho hela. Tangkas do songon na binege nga pangiaran ni nga hela ni marga Siahaan ho. Barang molo di pangarantoan ho do, luluanmu do hulahula. Nah, jala ringkot do ho tu hulahula. Molo manang aha pe ulaon ni hulahula i, ringkot do. Molo boi di pangarantoan, molo adong boi aha STM ni marga Siahaan, tongtong do jumpa. Asa anak na burju ho, jala hela na burju di hami marga Siahaan, nang tu sonari di baluarna. Jadi songon i ma hela. Molo songon on pe na boi tarpatupa hami ulos sitorop rambu. On parhitean do di hami on hulahulamu. Molo pasupasu i Amanta Debata do na pasahat on. Jadi songon i ma. Molo pe songon on, hupasahat hami lae. Songon hata umpasa do dohononku, andor na duka gonna. Tanggohi na urat. Tanggohi na, bah. Bintang na rumiris i ma dohot parjolo lae tu hela. Bintang ma na so rumiris. Oh, dohot na so horong. Anak dope rumiris, boru pe torop. Ima tutu. Solo meta satu kan dia. Nunga dipasahat hami saluhutna hami raja ni hulahula. Songon i nang angka paribanmu. Gabe ma hamu jala horas. Songon i ma hata sian hami. Ima simatuamu na adong di Lembang Tanjung Lero Putih. Jadi, permisi.